slow. Ko siapo urang ko samo tipenyo je. Biasa, lagu biasa, DJ. Ko lah, ya, nak tu. Ndak tahu dia campur sado. Eh, setengah dah. Eh, tapi basalah. Kalau curah dapek. Eh, setengah lah. Baa caronyo kan, Di? Ado lah aplikasi. Kan ada TikTok. Like kan? TikTok, SSS. Carilah di TikTok.